Rumannan, nos por sinta? Nos ta bai sintando pa nos por tende e palabra di Dios djawe nochi. Rumannan, e mensahero di Señor ku Dios ta bai usa durante e dos simannan aki ta nos ruman Brother Sendry Emanuel. Laga nos risibiele i laga Dios ta bai usele i laga nos skucha ki Dios tin pa nos awe nochi. Danki mi brother. Bon nochi famia. Kon a bai ke dia djawe? Bon, dushi, kontentu? Bo maki, bo ta mira den e karanan ku tabata kontentu. Algun algun nan bo ta mira nan tiki straño, pero trankilo. E dushi kos ta ku Hesus tabata huntu ku nos den dia. Esei ta prinsipal. Si aunke dia por a bai un poko skruf, bo mesa un poko di banda, pero lo prinsipal ta Hesus a primintí, Mi ta ku boso tur dia te na fin di mundu. Nos por keda konfia pasobra manera bisa e ta kumpli tambe manera semper. Nos ta ban den nos tema djawe nochi sin tuma muchu mas tempu. Kon a bai ku e tema djayera? Tabata komprendibel? Sí? Ok, fantástiko. Esei ta bon. Kòrda manera e ruman a menshoná awor ei, si bo tin preguntanan, tin un bòks pa pregunta. Ok, nos lo kontestá nan djasabra mainta. Pero si en kaso si bo lo bo no t'ei, nos tin ku hasi algu pa kontest'é, maske ta kontestá algu di dje tòg den siman. Nos ta purba dependé e e espasio di tempu. Pasobra nos ke purba kaba trempan pa nos por bai trempan, pa nos por bin trempan mañana tambe. Mas trempan nos yega, mas mihor. Tabatin persona ku a bisa mi anochi, Bròder, bo mester kanta, bon kanta ayero. E e temanan ku nos ta tresiendo ta profesia, nan ta temanan ku ta tuma tempu. Anto mi ta purba pasa un tiki pèrtá riba nan. Un kantika ta mas o ménos kuater minüt, ta kita kuater minüt pa nos pa sinku minüt. Mi ta bai purba e e e no awenochi. Mi ta wak kuasi e dianan si no te djasabra pa nos tuma tempu pa nos por papia i komprondé e temanan, pasobra nan no ta fásil, pero dor ku Dios a primintí su spiritu santu, e spiritu santu ta pasa suave den nos mente pa nos kapta todo tur lokual ku ta importante. Ok, tin un par di persona segun mi a komprondé tambe awenochi ku no ta di habla papiamentu. E mi ta purba bai tòg un tiki, no demasiado purá, un poko Medio medio pa esun ku t'ei por yuda tradusí un tiki tòg pa por kapta. Ora mi por menshoná un tiki, bo mester nos ta pero pasobra dor ku Hesus a muri pa tur, el problema es que Hesus murió por todos. Entonces tenemos que ir un poquitico lento para que para que cuando terminamos tú no vas a decir pero yo no entiende nada. Debemos entender sikiera un poquitico y lo importante que el Espíritu Santo nos dirige, ok? Eh, un poquito de holandés también. Esunnan ku ta traducí lo traducí. Pero ban, laga nos ban den nos tema hoy nochi. Hey! Tin un persona ta duna nos bon binida. Ken esei ta? Cristo Jesús, Espíritu Santo di Dios. Dios Tata, e mes ta duna nos awe nochi bon bini. E ta duna nos bon bini pasobra ta bal la pena, pasobra wak, Dios tabata sa. El a hasi tur posibel pa bo por terminá ku bo kosnan di hasi un manera pa tòg bo ta ei presente. Ok? E ta duna nos bon bini awe nochi. Ok, anto, bueno. Den shelu, bo tabata sa ku den shelu tin goso awe nochi, no? Bo sa dikon? Pasobra abo ta ei presente. Pasobra bo ta ei presente, shelu ta kontentu. Pasobra Dios sa ku bo a hasi, algun di nos mester hasi un sakrifisio pa por ta ei. No tabata fásil. Bo por a disidí, Ah no, awe nochi mi tin koe hasi, awe ta djadumingu, tin bon pelíkula. Mi ta ei sinta wak. Pero pasobra disidí legumai hopi kos, apartá un tiki tempu pa bo tei pa skucha Palabra di Dios, shelu ta notando bo nòmber ku base esfuerso pa bo tei skuchando e Palabra di Dios. Ba para bo aktividatnan. Lo ta algun dianan inolvidabel pa bo i bo famianan. Nos ta bai usando bastante e e pantaya aki. Djis un pregunta, e e lus akinan nan ne dilanti no ta para ku so, no? E ta paga su so akinan dilanti? Laga nos djis wak si e ta ok akinan mas patras aya tin ok e ta un tiki mas tiki mas mehor no? Bon bon nos ta usa. E pantaya tin basta kos ku nos tin di mira riba dje, p'e motibu e ta importante pa nos por wak e tòg, ok? Pero nos tin ku keda ku un tiki lus pasobra nos tin ku lesa den Beibel tambe. Ok? Bueno, lo ta algun dianan inolvidabel pa bo i bo famia. Nos ta bai den un siman kaminda nos ta bai estudia, nos ta bai studiando un poko profundo di e Palabra di Dios. Nos no ta bai pa esnan ku no tabata ayera, nos no ta bai papiando tur e kosnan simpel, fásil, Hesus ta stima bo, e amor di Dios, pero nos ta bai profundo un poko den Beibel. Dor di esei ta importante pa nos por trata na kapta e tèkstnan ku ta wòrdu presentá. Un siman ku bo no tin mag di pèrdè nada. Un siman kaminda nos ta ban eksplorá susesonan mundial i eksistente. Kosnan ku ta pasando rondó di nos tambe awendia. Laga nos tira un bista riba un video. E bos bos tambe ta einan, no? Beibel tin 2000 aña ta atvertiendo. Awe Beibel ta halando patras pa e susesonan mes demostrá ku Dios a atvertí. Dios tin años ta atvertiendo mundu pa su yunan ta prepará paso kos ta bai pasa. Pero tin hopi reakshon riba Beibel. Algunnan ta tum'é na serio. Algunnan ta bisa bo mes, Ai, se ras den mi kabes. Vários reakshonnan. Pero yega tempu kaminda e Beibel ta halando atras, anto e susesonan mes ta papiando. Si bo no ke skucha Beibel, lo bo tin ku mira i pasa den e eksperensianan. Pero Beibel ta menshoná tur esakinan ta señalnan pa fin di tempu. Fin di mundu, p'e no bin di ripiente pa hende bisa, Señor, bo por a bisa mi. Señor a atvertí sufisiente. Nos ta bibando den un tempu kaminda Beibel no tin mester di papia muchu mas, sino e susesonan katastrófikonan ta tumando lugá ta demostrá ku nos mundu ya no por sigui mas. I komo Beibel tin tur tema den dje, Dios a prepará dos bukinan speshal ku tin tur e atvertensianan, señalnan, susesonan di último dianan, es desir, di e tempu aki. I nos ta ban pasa den algun di nan. Ta señalnan ku ta kosnan ku nos a kustumbrá di algun, pero tin algunnan ku ta tumando lugá bou e tapeit ku hende no ta mira. Pero un ora un ora e tapeit ta bula kibra i nos ta mira sierto di e señalnan kumpliendo. I nos ta studiando den e siman aki i otro siman algun tepnan, algun puntonan ku ta demostrá ku nos ta no solamente den bibando den tempu di fin, sino mustrando ku nos ta bibando den fin di e tempu di fin. E tempu ku masha Dios ta bisa nos ta biba den tempu di fin, pero nos ta bibando awendia en bèrdat den fin di e tempu ku nos ta bisa tempu di fin. Ban nos ban ban nos Beibel. Revelashon unu versíkulo unu te versíkulo tres. Revelashon unu, versíkulo unu te versíkulo tres. Página 1182. 1182. Esun ku no tin Beibel, algun dje tèkstnan ta pone riba e pantaya tambe ku bo por mir'el. E revelashon di Hesukristu ku Dios a dun'é pa mustra su sirbidónan e kosnan ku mester sosodé pronto, i el a manda esaki i a komunik'é pa medio di su angel na su sirbidó Juan, kende a duna testimonio di e palabra di Dios i e testimonio di Hesukristu, esta, tur loke el a mira. Bendishoná ta esun ku lesa i esnan ku tende e palabranan di e profesia i ku paga atenshon na e kosnan ku ta pará skirbí den dje, pasobra e tempu ta serka. E tempu ta serka, porta ta serando. Kiko e Beibel ta bisa nos? Lokual ku nos ta bai studiando den dje, Beibel ta menshoná esakinan ta revelashon di Hesukristu ku Dios a dun'é pa mustra ken? Su sirbidónan. Abo ta sirbidó di Dios? Ke men Dios a manda esakinan speshal den e buki Revelashon, ku ta e último buki di Beibel. Dios a skibié mand'é spesialmente pa Su sirbidónan, e kosnan ku mester sosodé ki tempu? Pronto. I el a manda esaki pa komunik'é pa medio di e angel na sirbidó Juan, kende a duna testimonio di e palabra di Dios i e testimonio di Hesukristu, esta, tur loke el a mira. Anto versíkulo tres ta bisa, Bendishoná, òf, felis, ta esun ku lesa i esnan ku tende e palabranan di e profesia aki i ku, hasi kiko? Ku paga òf sende atenshon. Pone atenshon. Dikon? Na e kosnan ku ta pará skibí. Dikon? Pasobra tempu ta serka. Pa nada no kohe bo di sorpresa. Tin un tèks den Beibel ta bisa, por nos ta pasa riba dje mas aki ratu, e ta bisa, Dios no ta hasi nada sin avisá promé na su sirbidónan. Dios no ta hasi nada sin avisá promé. Kiko tambe Hesus a bisa? Tin un tèks hopi importante. Bo sa ku hopi hende no gusta bai den Tèstamènt Bieu. Tin hopi organisashon ku ta trata, nan ta traha mas mas tantu den Tèstamènt Nobo so. Pero trahando den Tèstamènt Nobo, Hesus a duna un mensahe hopi importante den Tèstamènt Nobo. Ban wak ke ta bisa nos den Mateo 24 versíkulo 15. Mateo 24 versíkulo 15. Página 956. P'esei, ora boso mira e abominashon di desolashon ku profeta Daniel a papia di dje, ta para den e lugá santu, laga esun ku ta lesa komprondé. Hey, pa ke tin un bon ki Beibel ta menshoná? Prinsipalmente pa esnan ku no ta bai den Tèstamènt Bieu. Ki Beibel ta bisa? Ora boso mira e abominashon di desolashon ta tumando lugá, di kua profeta Daniel a papia di dje, es ku lesa, hasi kiko? Komprondé. Komprondé. Ke men di? Pa esnan ku ta lesa Tèstamènt Nobo so, Hesus, ki Hesus ta manda nos hasi? Bai den e buki Daniel ku ta Tèstamènt Bieu pa bo komprondé e tempu ku nos ta biba den dje. Pasobra Daniel, Dios a dun'é tur e señalnan pa fin di tempu, anto den Revelashon Dios ta aklará nan pa nos komprondé. Es desir, si por ehèmpel bo no gusta bai den Tèstamènt Bieu, Hesus ta manda bo bai den Tèstamènt Bieu. Dikon? Pasobra nan ta komuniká ku otro pa hasi nos mente kla i komprondé tur e profesianan ku Dios a pone spesialmente pa e tempu ku nos ta biba den dje. Es desir, nos tin ku hasi kiko? Pone tripel atenshon. Dikon? Pa e tempu ku nos ta biba den dje, e tempu ku nos ta biba den dje ta unu. Pone tripel atenshon dikon? Pa e señalnan ku Dios a duna fo'i den tempu di Daniel i tambe e susesonan ku ta, mas bien di, den e señalnan ku ta e profesianan di Daniel, loke a wòrdu pronunsiá, lokual ku lo sosodé, anto e buki di Revelashon di Jesucristo e ta bisa ku ta duna e, òf ku ta demostrá e kumplimentu di tur esakinan. Esakinan nos ta bai den dje den e dianan aki, susesonan mundial di den nos tempu. Pone atenshon manera e Beibel ta bisa. Selebrashon. Kiko e selebrashon ki ta? Tin masha manera vürwèrk ku kosnan ta bai laira, pero opservá kiko e selebrashon ki ta. Selebrashon, ya nos ta serka serka. Un gran soño, ya no falta kasi nada. Bo tabata sa ku ya nan ta selebrando e logro aki? Kua logro? Ku no falta kasi nada pa implement'é? Se aserka un nuevo órden mundial, un reino uní. Ya nos gobernantenan ta selebrando pasobra pa nan ya kasi nos a yegando na implement'é esaki totalmente. Serka, serka di drenta nuevo órden mundial. Bo sa bo mester ta ei den e tema di mañan Dios ke. Dikon? Mañan Dios ke anochi nos ta splika konforme Beibel kiko ta Nuevo Órden Mundial. Hopi hende a bai varios seminario, den varios seminario, varios kosnan, pasobra ta lokual ku mundu ta drentando den dje. Hopi hende ta buskando pa sa kiko ta e Nuevo Orden Mundial, pero bo tabata sa ku Beibel a skibi di Nuevo Orden Mundial años atras? Esaki nos ta bai studiando e dianan aki konforme Beibel. Hopi hende a bisa di Nuevo Orden Mundial, pero kiko Beibel ta bisa di Nuevo Orden Mundial? Beibel tine den dje bon kla, nos ta bai studiando e. I lokual ku si bo paga di nobo wak ken ken ta selebrando, bo konosé e karanan ei? Ta karanan konosí o ta kara ku bo konosé? Karanan konosí ke mendi ta hòmbernan, gobernantenan djawor aki ta selebrando e nuevo órden mundial. Dikon? Pa nan ya kla e ta kasi pa implementá esaki. Un poko mas dilanti. E pregunta ta, ken lo yega promé? Esun ku Beibel ta menshoná òf esun aki? Kuainan lo yega promé? Den e reunion di 2015, bo tabata kòrda tòg den 2015 tabatin un reunion hopi grandi na Merka kaminda representante di Roma ku ta Papa wòrdu invitá, anto tur gobernantenan mundial asta di Kòrsou tambe a bai. Bo ta kòrda e reunion di dos mil den 2015 sèptèmber? Ok, anto wak kiko a parti di den dje, ke ta bisa? Kasi tur preparashon ya ta kla. Anto paga tino riba e punto ei riba ku ta bisa, Ta nesesario imponé un nuevo órden mundial, un órden internashonal, no tin otro kaminda. Mundu mester drenta nuevo órden mundial. Ami o abo por sali ku pankarta ku kon aki no, ku kon anki. Mundu, tur nos gobernante ta bisando no tin otro kaminda. Esaki ta lokual ku mundu ta bai den dje ta bon importante pa bo ta imañan Dios ke. Importantísimo. Ya den sierto paisnan, paga tinu, ya den sierto paisnan e ta un realidat. I na Kòrsou? E gobièrnunan ta bringa tur dia, p'esei nos no ta tende. Nos ta tende dje peleanan di den ofisina, no ta tende ki ta pasando, ki ta na kaminda. Señor Cordoba a bisa, Nos tin ku sigui e mandato global. Mi sa ku bo ta kòrda den e korant aki el a menshoná. Wak, nan ta uní, mundu ta bezig ku pankarpa ku kosnan ki pa un nuevo orden mundial, pero pa ban trese korant un tiki mas serka pa bo paga tinu ki Cordoba mes a menshoná. Paga tinu ki el a menshoná. Ta aki. Djadumingu ta bira dia di deskanso atrobe. Mi sa bo por a skucha den notisia, el a skucha den notisia, el a sali den korant. Paga tinu ki el a bisa. E di, Ta p'esei mi ta bai introdusí un kiko? Un Sunday law, un lei di djadumingu. Ta ku ta nifiká djadumingu liber. Aya riba nan tin punto kinan, pero riba esaki mi ta bin pa bo djis aki rato. Pero esaki ta djis sierto propaganda pa bo tin idea den e siman kiko nos ta bai den dje. Wak kuantu hende aya afonan ta den marcha ku avalancha. Si bo paga di un bo riba e pa, e ta poko dja leu, bo no mira e. Aki nan ta skibi, We can build our future, nos mes por construi nos futuro, ku ta e nuevo orden mundial. Ku marcha kanando, henter mundu ta bezig ku e pankarta ku kosnan, nos e nuevo orden mundial nan ta kantando, kasi pa kuminsá kompletamente e nuevo orden mundial. Ta tempu pa hasi orashon. Ta tempu pa resa. Importante pa e asuntu di nuevo órden mundial. Mundu ya kasi ta kla pa implement'é. Bo sa kiko ta nuevo órden mundial? Mañan Dios ke ta importante pa bo t'ei. Oke, no falta e siman aki. Esei ta importantísimo. Pakico tin algun dje karanan karanan konosí, no? Ta hendenan djawoki. Wak nan bisti, celebra nan ta celebrando e ya implementamento di e nuevo orden mundial. Ban den e tema. E tema ta bisa nos den, ban pa katino. Despues ku Adam i Eva a sali fo'i Paraiso, nos ta bai poko patras pa nos bin den e tempo aki. Despues ku Adam i Eva sali fo'i Paraiso, mundu a kuminsá wòrdu plobá, poblá, esei nos sa dje. Piká a sigui spreid bai, tambe nos sa despues ku Adam i Eva a peka, piká a sigui spreid, spreid, spreid bai, i te a yega un kaminda den Génesis seis, versíkulo sinku te ocho. Nos ta kòrda kiko Dios a menshoná? Ban wak den Génesis seis, versíkulo sinku te versíkulo ocho, kiko Dios a menshoná? Ora piká a kuminsá spreid bai riba mundu despues ku Dios a krea hende. Génesis seis, versíkulo sinku te versíkulo ocho. Página sinku. Página sinku. Ki Beibel ta bisa nos? E ora ei Señor a mira ku maldat di hende tabata grandi riba tera i ku tur intenshon di e pensamentunan di su kurason tabata kontinuamente maldat so. I a duel Señor ku el a traha hende riba tera i e tabata tristu den su kurason. I Señor a bisa, Lo mi destruí hende ku mi a krea for di riba superfisie di tera, tantu hende komo bestia, i tur loke ta lastra i paranan di shelu, pasobra ta duel mi ku mi a traha nan. Ma Noe a haña grasia den bista di Señor. Oké, kiko Beibel ta menshoná nos? A duel Señor ku el a krea hende, e manera kon hende a bira. Pero meimei dje esei Señor a bisa, Pero Noe a haña grasia den bista di Señor. Bo sa ku mundu awe, den manera kon mundu ta bai, bo sa ku mundu a bira lomba pa Dios, no? Si bo paga tinu tur kos ku ta sosodiendo, mundu a bira, e dianan aki lo bo mira algun kos bèrdat, ku bo komprondé ku bèrdat mundu a bira lomba pa Dios. Pero mi por imaginá ku awe nochi Dios ta bisa un grupito den bo nam, Haña gracia den mi bista. Pasobra laga bo kosnan di hasi bin pa bo skucha palabra di Dios. Ora ei Dios a menshoná ta bai kaba ku tur kos, Noe a kuminsá prediká. Noe a kuminsá prediká, Noe a prediká kuantu tempu? Shen binti aña. Nan di, Ai, Noe, Noe ta ras den su kabes. Bo sa manera tin biaha bo ta kòmbersá ku bo kolega kennan, Ai, hòmber ku e ta ke. Bo sa un biaha mi tabata traha ku un persona, e ta biba den den patras nan aki. Bo sa, kombersando di Dios ku ni na trabou, e meneer ei a kuminsá papia poko palabra ku ni den woordenboek bo no ta haña kon ei. Serio! E no ker a tende nada. Mi ta kòrda despues basta tempu mi tabata traha den bo namnan aki ku palabra di Dios, mi a yega na su kas sin tabata sa. Loga e tin Bijbel e ora ei den su kal ta pasa den poko trans ferfelu, e tin Bijbel tabata studiando. Oh, keme hopi bon. E semper ne kosnan ta bai no. Bueno, anyhow, Noe a prediká 120 aña, e hendenan no a kere. Bo por imaginá ku ta Noe ku su famia so a drenta arka? Sobranan dis, Noe esei kansa mi kabes, ke kos ei? Pero Bijbel ta bisa el a prediká 120 aña, nan no a kere. Mundu a terminá bèrdat e tempu ei? Sí, famia. El a sosodé bèrdat manera Señor a bisa. Awor nan ta para na porta, bati porta, Noe, habri porta, Noe! Ya tabata lat. Noe, ba habri porta! Tabata lat. Dios su palabra a pasa bai, niun nen kera kere. Noe a drenta, Dios a yega e dia, 120 aña pasa, Dios di ku Noe drenta e arka. E bestianan huntu ku bo. I Dios a manda un angel bai sera, pasobra e porta no tabata, e porta no tabatin man. Dios a manda e angel bai, e angel a sera e porta. Ora famia ku tio ku primo a bin grita, ya tabata lat, pasobra ta e angel a sera e porta. Ok. Einan no sabi ku mun awa kai, mundu a termina tur kosnan. Despues di kuarenta dia, ora awa a stòp di kai, despues di 150 dia, ora nan a sali, so ora despues di kuarenta dia, e awa a stòp di kai, pero e awa keda haltu. Poko a poko, poko a poko e awa ta baha, baha, baha. Anto Beibel ta menshoná despues di 150 dia ku nan a sali for di e arka. Anto ei oportunidat di nobo nan a haña pa kuminsá biba bèk. Einan Noé ku su famianan, yunan ta kresiendo, yunan ta kresiendo, ñetu, bisñetu, tur esakinan. Pero kiko a sosodé? Tene kuenta ku Dios a menshoná na kuminsamentu, Dios di Noé a haña grasia den bista di Dios. Pero su sobrá famia tambe ku a drenta, a drenta pa miserikòrdia di Dios i pa via di Noé. Pero tene kuenta ku a drenta pa miserikòrdia di Dios, pero nan, lokual ku nan ta tin den nan mente a bolbe kuminsá lanta bèk, te ku e di dos oportunidat, di dos chèns ku hende haña, hende a bolbe kai den dekadensia. E hendenan aki a disidí, ñetu ku bisñetunan aki ka lanta, nan di, Bosan sa ki ta pasa? Nos ta ban hasi algu. Pasobra ora nan a kuminsá, nan e arka ba riba seru. Nan a baba den e vaye aya abou nan, nan a kuminsá konstruí siudat ku kosnan aki, anto nan di, Nos ta ban traha un toren. Anto un toren ku ta bai te den laira ya, pasó ha! Bisa Dios, Lag'é nèk. Pasé biaha ku e manda awaseru, nos ta subi e toren bè ariba. Sin paga tinu ku Dios a skibi i bisa, Mi ta manda un regenboog pa demostrá ku awa mundu no ta kai, no ta kaba di awa mas. I e regenboog a keda te awe. Anyhow, pero hende a bolbe kai den dekadensia atrobe, segun e kustumber. Si bo paga tinu bon, e ta menshoná akinan e e e a e toren di Babel, mas bien tabata konstruí akinan nèt banda kaminda Israel ta keda, Egipto aki banda, Laman Mediterano aki bandanan. E toren tabata traha. Ora bo wak riba landkaart e ta un poko mas aki bou nan aki. Pasobra e e to e e a e arka a baha riba seru, nan e bai riba un kana un kos un tiki mas grandi ya. Aki nan e toren a baha riba seru di Ararat, nan a baha bin aki bou den e vaye ku ta plat, aki bou nan a konstruí e siudat. Einan nan a konstruí e toren tambe den e parti plat grandi ku tabatin ei abou. Pero Segun Beibel ta menshoná nos den Génesis 11 ocho, Beibel ta menshoná, Asina Señor a plama nan. Kiko a sosodé? Ora nan a traha e toren, si bo, ora bo ta na kas, lesa kapítulo 11 di Génesis. E ta un kapítulo masha bunita, e ta splika totalmente lokual ku a sosodé. Kon nan a traha e toren, bai ta den laira e ananan, asina ora Señor a bin paga tino, ki boso ta bezig hasiendo? Lokual ku Dios a hasi, Dios un bati nan ku sota, sino Dios a simplemente hasi kiko? Kambia nan idioma, buta un konfushon den e palabranan. Einan nan, Beibel ta bisa, ban wak kikon Dios hasi. Asina Señor a plama nan for di einan riba superfisie di henter tera, i nan a stòp di traha e stat. P'esei su nòmber tabata Babel, pasobra einan Señor a konfundí e idioma di henter tera. Ke mente einannan djeinan a bini hulandes ku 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 ingles, ku spañó, ku un monton di kosnan, pasobra ora esun a pidi, Manda skòp pa mi, nan a manda kuchara di meskla. Manda krenwa pa mi, a bin material sin ta tin mester. Anyhow, einan tur kos a keda un konfushon. Nan a ba, Dios a plama su nan por comprende otro mas, un a bai djaya, su a bai djaya, cada un cu un idioma y te awe e idiomanan a keda manera nan ta awe. Nos sigui bilanti. E ora ei Señor a plama nan, confundi, Señor a confundi e idioma di henter tera y for di einan Señor a plama nan riba superficio di tera. Einan hende na sun bai djaya, un a bai na nort, un a bai links, papiando su chines ku kosnan, nan ta komprendé pero djei nan a sigui. Awor ki ta pasa? Babel, kaminda tabata toro di Babel, a bira Babilonia, e nashon mas poderoso e tempu ei den rikesa, bunitesa, den tur ángulo, e sobrá hendenan a desaroyá hinter e lugá. Ke men di? Algun ku a keda einan a sigui traha numa riba e siudat, otronan a bai djaya bai traha otro siudat, otronan a bai djaya, einan mundu a wòrdu poblá ku tur sobrá idioma i hendenan, nashonnan ku nos tin te e dia djawe. Awor algu a sosodé. Dor ku e siudat aki ku tabata Babilonia, ku tabata un dje promé siudatnan e tempu aya, nan tabata manera un, laga nos bisa, einan tabata e plasa, einan ta tur kos. Esnan ka bai, Nan ta bin bin kumba tomati ki bin kumba e nan e nan a keda bini un stat grandi no. Anto esei tabata wòrdu yamá Babilonia. Den e stat Babilonia aki un dje reinan ku tabatin e tempu ei ku tabata yama rei Nabukodonosor. Beibel ta konta nos di e situashon kiko a sosodé einan. Nos ta ban den e buki di Daniel. E buki di Daniel nos ta ban studia un tiki den dje awenochi. Nos ta ban den Daniel capítulo dos. Daniel capítulo dos, E rey cu tabata eynana un dia, e rey tabata pensando, e kier a haci algo, e, e, e kier a plania, e kier a haci algo paso dicon? Segun e, e t'esun cu ta keda como rey di mundo total. Bo sa e tema aki t'un tema un poco costumbra pa varios hende. Pero pa nos komprondé Nuevo Órden Mundial bon, nos mester usa e tema aki komo rais di Nuevo Órden Mundial. Si bo komprondé bon e tema aki ku ta na Daniel Dios, Daniel dos, e ora ei bo por komprondé tur e sobranan di Nuevo Órden Mundial. E tempu djawe ku gobernantenan ta. pushando riba asuntu Nuevo Orden Mundial. Si bo konosé e tema aki, esaki ta rais di Nuevo Orden Mundial. Pa e motibu nos tin ku pasa den djele pa nos bai komprondé Nuevo Orden Mundial. Oke. E rei tabata un dia pensando riba su kama, e rei tabata pensa, Ora bon, e tabata rei, riba tur sobrá sobrá pida pidanan ku a bai. Anto segun e, e ta pensando, Kon mi ta bai dirigí henter e mundu akí? Kon mi ta plania? Ki mi ta bai hasi? E tabata pensando riba e futuro, kon e ta bai dirigí e futuro. Miéntras e tabata pensando esei, ban den e Beibel pa nos mira, nos ta lesa versíkulo bintinuebe pa wak kuminsá ku Beibel, wak kon Beibel ta bai splika nos e suseso e tempu ei. Daniel dos, nos ta kuminsá promé, versíkulo bintinuebe. Miéntras ku abo, o rei, tabata riba bo kama, bo pensamentunan tabata bai riba loke ta bai sosodé den futuro. I esun ku ta revelá misterio a a hasi konosí na bo kiko ta bai sosodé. Paga tin un bo riba e tèks. Ke tèks ta bisa, O rei, miéntras bo tabata riba bo kama, bo tabata pensando kiko lo sosodé den futuro. Ta algu bon e rei ta ta hasi? Klaru, pasobra bo tin pensa kon bo ta bai dirigí bo reinado ku tur e kosnan ei. Ke men tabata pensando kiko lo bai hasi, kiko lo bai hasi den, ki lo bai sosodé den futuro. Loga miéntras e tabata pensando, Dios ku por lesa mente a manda kontest'é. Ke men famia, bo sa ku Dios ta asina master, ku miéntras bo ta sinta einan pensando, ya e sa kiko bo ta pensando. Ora den bo situashon na kas òf kualke momentu, bo por komuniká kuné trankil paso e konosé bo mente i tur kos di bo. Wèl, e rei riba su kama pensando ki lo ta den futuro, rei a manda e rei kontest'é. Kon rei a manda kontestá? Kon Dios a manda kontestá e rei? Ban un ratu, ban bo ak na kuminsamentu kon e kos a sosodé. Versíkulo unu te versíkulo tres. Nos ta keda, no bai, no kita fe Daniel dos, nos ta keda den e pagina un poko, ok? Bon. Awor, den e di dos aña di e reinado di Nabucodonosor, Nabucodonosor a soña soñonan, i su spiritu tabata asina tribulá ku su soño a bai. E ora ei rei a duna òrdu pa yama e magonan, e astrólogonan, e hasidónan di brua i e kaldeonan pa splika rei su soñonan. Asina nan a bin i a para dilanti di rei. I rei a bisa nan, Mi tabatin un soño, i mi spiritu ta ansioso pa komprondé e soño. Oké, ki Beibel ta bisa nos? Miéntras e rei tabata durmi riba su kama, ke el a hasi? El a soña un soño. Ora el a lanta for e soño, Beibel ta bisa el a lanta tribulá. E di, Mi hòmber, mi ta tin un soño. Mi ta tin un soño, pero e soño a bai. Ora bon, e tabata pensando riba futuro. Pensando djeinan, Dios a manda un soño. Pero ki Dios hasi ku e soño? Dios a dun'é soño, despues Dios a kita e soño bèk. Ora el a lanta for e soño, e di, Amo, m'a soña algu. M'a soña un kos. Leo mai, e di, Mi ta manda buska tur e hendenan ku sa traha pa mi, hasidó i bruanan, astrólogonan, bo mes sa, tur esnan, miradó i destino, humadó i sigánan, tur e habló. Nan tin kume sigá pa wak den dje. Yama tur bin. Ata nan tur yega parti dilanti di rei. Rei di ku nan skucha su nan. Ora bo ta na kas lesa e storia, ta masha bunita tambe. Rei di, Skucha, mi ta tin un soño, m'a drumi, m'a soña algu, pero ora m'a lanta e soño a bai. Konta mi ta ki m'a soña. Nan nan a kuminsá para grawa ta kab'é. Nan di, Rei, ta un pregunta masha difísil bo ta punta noki. Konta nos e soño, anto nos ta duna bo e interpretashon. Bo sa manera hopi bia e hasi den brua e nan ta hasi, bo tin ku konta nan algu, òf nan mester sa algu di bo djaleu, anto nan ta bisa bo, si, tal kos, tal kos, tal kos, tal kos, tal kos. Bo sa, bo tabata sa ku diabel no por lesa bo mente. E tin ku wak bo djaleu, ah, te esaki ta tin problema ku outo, ante te esaki ta e kasá, oke, laga bin. Anto e ta kuminsá, e, bo ta tin problema ku bo kasá? Anto bo auto para na kaminda tres bia. Ah, ta abo sa bon. Diablo a wak bo fei siman pasa. E me a hinka bo den e problema, anto e sa el a buta un manera pa bo bin seke hende bin skucha ko. Anto bo ta bisa, el a konta mi, no el a konta mi mi bida. No, diablo a wak bo mas ora. Pero komo Dios sa ku diabel no por lesa mente, Dios si por lesa mente, Dios a duna e rei ku ta pensando riba futuro, dun'é e soño. Despues Dios a kita e soño. Awor ta nan pará ku kompa diablo yuda no, yuda no. Diablo di esaki si mi por. Rei, mi por esaki ku konan ki. Rei di skucha mi un koki. Tur tempu bo sa kome mi kuminda, bebe mi konan, bisa mi awor kiko mi a soño. Si, rei, rei di ansi, kue mi bochete pa mi. Rei a pone òrdu, si boso no konta mi, mi ta kòrta boso kabé kita afó. Lesa e historia na kas, nos no por pasa dje. Anto e nannan bai bin, Dios di, rei di ansi, e koki ta, Boso ta tarda? Rei a saka dekreto, Mi ta bai mata tur. Anto tabatin meimei dje trahadónan algun hòmbernan di Dios ku tabata traha sekretaria ku kosnan aki den ofisina. Ora nan a tende ku rei a saka un saka dekreto ku ta bai mata nan, rei a pidi, Daniel a manda pidi oportunidat, oportunidat, pa asina e por splika e rei e soño, pasobra Daniel tabata un hòmber di Dios. Pero Daniel no tabata sa e soño. Ki Daniel a bisa mi ta bai hasi? Daniel di, Mi ta bai ku mi kompañeronan, nos ta bai resa pa pidi Dios, asina e rei lo no mata niun hende. Pero tin un punto importante. Si bo paga tinu bon, e Dios mester a kita e soño, si no Amos tres shete lo no kumpli. Kiko Amos tres shete ta bisa? Ban wak den Beibel, Amos kapitulo tres bersíkulo shete. Kiko Beibel ta bisa nos? Ta kiriba nan tambe kualke kos. Página 884. Aha, página 884. Òf bo por mira riba ku esaki esaki ta keda nan tambe. Siguramente Señor Dios no ta hasi nada sin ku e revelá su konseho sekreto na su sirbidónan, e profetanan. Oke, kiko Dios a bisa den den Amos tres shete? Seguramente Beibel ta bisa, Señor Dios no ta hasi nada sin ku e revelá su konseho sekreto na su sirbidónan, e profetanan. Manera nos a menshoná, ke men Dios no ta hasi nada sin revelá na su sirbidónan. Lokual ku Dios hasi tabata, Dios a duna e rei e soño, despues kit'é ku plan pa Dios revelá na su profeta pa su profeta bai splika e rei. Lokual ku Beibel ta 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 menshoná, esei ta lokual ku Dios a hasi. Es desir, Dios mester a revelá su plan na un di su yunan ku tabata profeta, pa atraves di su yunan e mensahe yega na mundu henter. I te awe, despues di kasi 6000 aña, 5000 aña, te awe, E historia ta wòrdu kontá. Dikon? Paso Dios a hasi pa Su Yu ku ta profeta a konta e soño. Oke. Ban awor. Aki nan ta kaminda e rei ta ku e magosnan kende nan i ku nan por splika e rei. Anto rei a duna e órden ku e ta manda mata nan tur. Daniel despues mester a intervení drenta pa asina pidi órden pa Daniel mes bai splika e rei. Lokual ku Daniel a hasi ku su amigunan ta lokual ku Dios ta konsehá nos awe ora bo tin bo problema. Kualke situashon, Daniel a bai resa e ku su amigunan pa haña sa e soño i konta e rei. Akinan Daniel a bin seka e rei, bin splika rei, Rei, mi a bin pa konta bo e soño. Rei di, Kon? Bo a bin pa konta mi e soño? Okey, hala su stul sinta p'e skucha e soño bèrdat ku Daniel a kont'é. Ban awor kon kon Daniel a kont'é. Ban den versíkulo, awor nos ta lesa bintinuebe kaba, no? Nos ta lesa awor versíkulo 31 i versíkulo 35. Am, te versíkulo 35. Ban wak e soño ku Dios a duna na e rei. Kiko Beibel ta bisa nos? Abo, o rei, tabata wak, i mira, tabatin un estatua grandi. E estatua ei, ku tabata grandi i di splendor ekstraordinario, tabata pará bo dilanti i su aparensia tabata teribel. E kabes di e estatua ei tabata trahá di oro fini, su pechu i su brasanan di plata, su barika i su bèlnan di pia di bròns, su pal'i pia di heru, Su pianan un parti di heru i un parti di klei. Bo a sigui wak te ora ku un piedra a wòrdu kòrtá, no ku man, i esaki a dal e estatua riba su pianan di heru i klei i a garna nan. E ora ei e heru, e klei, e bròns, e plata i e oro tur a wòrdu garná na e mesun momentu i a bira manera bagas riba plenchi di bati maishi den zomer, i bientu a hiba nan. Asina ku no por a haña ni un rastro di nan. Ma e piedra ku a dal e estatua a bira un seru grandi i a yena henter tera. Ok, danki ruman. Ban paga tinu un ratu. Kòrda bon, e rei, lokual ku el a soña, e no ta kòrda kiko. Anteori Daniel a bin splik'é. Daniel di, O rei, miéntras bo tabata riba bo kama, Bo a kuminsá soña un ku un imágen grandi, ku su aspekto teribel, ku tabata un imágen grandi. Su kabes tabata kabes di oro, ta e imágen nos dilanti aki, su kabes tabata kabes di oro, su pechu i plat, su pechu, parti pechu tabata di plata, su sintura tabata di bròns, su pianan i bèl di pia Tabata di heru i te abou na punta así abou tabata heru mesklá ku klei ku lodo. Miéntras bo tabata mira, o rei, ata un piedra a bin kòrtá no ku man, bin dal e imágen, plama e imágen kompletamente i esei a bira un seru grandi ku ta un reino total. Oke. Esaki ta lokual ku rei a soña. Ora bo ta na kas bo ta mira kuantu regalo rei a duna na Daniel ku kusnan aki. Pero kiko esei ta nifiká? Kua ta splikashon di e imágen ku Dios a duna? Kòrda bon, rei tabata pensa riba futuro. Dios a mand'é kontest'é kon e futuro lo bai atraves di kiko? Atraves di un imágen. Ban wak kiko e imágen ki ta nifiká, pasobra Rei, Dios, Rei ta, Rei tin ku haña e splikashon. Ban awor di versíkulo 36 te versíkulo 45, ban mira e splikashon di henter e imágen, kiko e ta nifiká, ku ta algu ku ta bin te den nos tempu awe. Skuch'é bon. Esaki tabata e soño. Awor nos lo duna su interpretashon dilanti di rei. Abo, o rei, ta e rei di reinan, na kende e Dios di shelu a duna reino, poder, forsa i gloria. I unda ku tin yu di hende ta biba, bestia di mondi i para di shelu, El a entregá nan den bo man i a hasi bo goberná riba nan tur. Abo ta e kabes di oro. I despues di bo lo lanta un otro reino inferior na esun di bo, despues un otro, un di tres reino di brons ku lo goberná riba henter tera. E ora ei lo bai tin e di kuater reino ku ta mes fuerte ku heru, pasobra heru ta garna i ta machiká tur kos, i manera heru ta kibra tur kos na pida pida, asina e lo garna i kibra tur esakinan na pida pida. I ku bo a mira e pianan i e dedenan di pia, un parti di klei di alfarero i un parti di heru, esei ta nifiká ku esaki lo ta un reino dividí, ma e lo tin e forsa di heru den dje, komo ku bo a mira e heru mesklá ku klei. I meskos ku e dedenan di pia tabata pa un parti di heru i pa un parti di klei, asina un parti di e reino lo ta fuerte i un parti lo ta frágil. I ku bo a mira e heru mesklá ku klei, esei ta nifiká ku nan lo meskla ku otro den e simia di hende, ma nan lo no pega na otro meskos ku heru no ta meskla ku klei. I den e dianan di e reinan ei, e Dios di shelu lo lanta un reino ku nunka lo no wòrdu destruí, i e reino ei lo no pasa pa ningun otro pueblo. E lo garna i pone un fin na tur e reinonan aki, ma e mes lo dura pa semper. Meskos ku bo a mira ku un piedra a wòrdu kòrtá for di e seru, no ku man, I ku esaki a garna e heru, e bròns, e klei, e plata i e oro, e gran Dios a hasi konosí na rei kiko ta bai sosodé den futuro. Asina e soño ta bèrdat i su interpretashon ta di konfia. Ok, danki ruman. Ban paga tinu lokual ku nos a lesa, ku ta lokual ku e rei tabata a haña komo soño. Paga tinu bon. E rei tabata riba su kama drumí, riba kiko e tabata pensa? Kiko lo ta di futuro. Mientras tabata pensa ki ta sosodé, kiko ta lo ta di futuro, Dios a mand'é soño p'e pa e komprondé e futuro kon lo e bai. Es desir, e imágen aki ta representá kiko? Futuro. Kòrda bon, bo ta pensa riba un bola, Dios a manda e bola aki pa bo. E ta pensando ki lo ta di futuro, dikon e tabata rei i segun e te ta bay guia mundu pa semper. Pero su pensando ku mundu te e te dirigi mundu pa semper, Dios a manda bis'é, No, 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 no. Abo ta e kabes di oro. Pero rei Dios a manda bis'é, Bo ta e kabes di oro, pero despues di bo ta bin un otro reino, ke men un ta bo ta keda rei pa semper. Esei Dios a manda bis'é, Despues di bo ta bin un otro reino ku ta e parti di plata. Anto Dios a manda bis'é, Despues di e otro reino ei ta bini un otro reino trobe, ku ta otro reino ta bai dirigí mundu. Despues di otro reino aki, un otro reino ta bolbe bini pa bin dirigí. Esnan ku a haña geschiedenis na skol a haña tepnan di punto di reinonan ku a manda mundu ántes. Anto ki ta e pasa? Ban awor ban kapta kiko e parti. Si bo paga tinu bon, e ta simbolisá futuro di mundu. Bo tabata sa ku nos awor aki ta biba akinan? Aki bou nos ta bibando. Kon bo por sa aki bou ta bibando? Segun historia foi na skol den Genesis, bo por haña ku Babilonia a manda mundu den aña 605 pa 539. Pero poko poko despues di Babilonia a kuminsá manda Medo-Persia, ku tabata e parti di plata. Pero despues di Medo-Persia a kuminsá manda Gresia, ku ta e parti di brons. Na skol tambe bo ta haña hende bo ta haña tur e nòmbernan aki na skol kon mundu a desaroyá bin te den nos tempu. Pero despues di Gresia a bini Roma ku ta e parti di heru. Despues di Roma, mas o ménos na aña 478, Roma a dividí. P'esei bo ta haña e dies nashonnan di Europa. E e dividimentu ku tabatin den den parti di Europa. Opa ke tin bo. Djaki nan e rei a haña soño, tur e nashonnan aki a funshoná nèt nèt konforme historia. Dikon? Pasobra ta esei Dios a duna di konosé kon mundu lo bai desaroyá bai te na fin di tempu. Awor paga tin un kos bon. Bo tabata sa Dios dikon Dios a dun'é na pun na asuntu di imag di pida pida kada un metal. Paga tinu kon Dios a dun'é na e metal, kiko e parti metal ta nifiká. Paga tinu bon. E tempu aya ku tabata mas o ménos 457 aña promé ku Kristu, e tempu ei mundu tabata masha masha bon mes. E tempu ei paga tinu bon riba kada material su balor. E tempu ei mundu tabata manera oro. Ma despues di ora bin otro reinado, Dios a demostrá ku mesun kos, ku e balor di e metal ta baha bin abou, Dios a demostrá tambe kon mundu su balor ta baha baha bin abou. Mundu tabata bon, pero miéntras mundu tabata desaroyá bin te den nos tempu, mundu a kuminsá bira un poko mas malu. Kua tin mas balor, plata òf oro? Oro. Pero despues di plata Dios a mustr'é ta bin un otro reino ku ta esun di brons. Brons tin mas balor ku plata o ménos? Ménos. Ke men si bo paga tin un bon balor di mundu a baha, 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 baha bin abou. Awe bo sa kon nos mundu su balor ta? Kon bo ni menshoná. Ah, pa ke tin wak e balornan a baha bin abou, awe nos ta bibando den e material di lodo. Purba kapta. Kuantu kosta un pida oro dje grandi manera mi moketa aki? Hopi plaka. Anto si mundu ta manera e lodo awe, kuantu kosta un dump truck di lodo? Nada. Pa bo djis kapta kon e balor di mundu a ba, ba, bin abou i aki den nos ta bibando awe. Den e materialnan di lodo, mundu, pa bo, pa bo tin un idea ku mundu bal bèrdat, mi ta hasi bo un, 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 djis un, djis un komparashon. Nos tin un ruman sintá aki, nan a fuma otro sintá, kualke ruman. Ban pone ku e ruman ki ta siña ei mañan. Nos ta ban regal'é algu. Nos ta ban regal'é un bola. E hermano ei ta kita, Mañan bo ta siña ei tòg? No, sí. Nos ta ban regal'é un bola masha bunita mes, pero di glas. Anto hermanita, ora bo haña regalo bo a siña ei, bo ta ward'é den bo kamber. Anto ta di glas masha transparente, masha bunita mes. Anto tur dia ku bo lanta bo ta wak den dje, wak den dje, wak den dje. E ta kom, e ta, e ta nifiká e mundu rònt, pero tur dia ku bo wak den dje, bo ta wak e matansanan den dje, sanger p'aki, sanger p'aya, bo ta mira e aksidentenan den dje, bo ta mira e matonnan e banda, bo ta mira drogadiuk aki banda, bo ta mira tur e kosnan ku ta pasando den mundu. Bo ke e boli inke den bo kamber? Ken kere? Anto Dios si tin ku wak den dje tur dia. Den dje Dios ta mira tur dia p'e spar bo bida. Meimei tur e kosnan ku mundu ta P'esei Dios a menshoná, e mundu su balor awe ta manera e di lodo. Mundu no bal kasi nada si bo paga tinu bon bèrdat kon mundu ta. Pero paga tinu. Si tur e materialnan aki a kumpli manera Beibel ta bisa, tur a kumpli. Awendia nos ta bibando aki bou. Pero si bo paga tinu bon, kiko Beibel ta menshoná den versíkulo 44 ku 45? 44 ku 45, ki Beibel ta menshoná? Djis skucha e dos pida tèst ei. Ki ta i pasa ora e mundu ta aki bou nan? Ki Beibel ta menshoná? I den e dianan di e reinan ei e Dios di shelu lo lanta un reino ku nunka lo no wòrdu destruí, i e reino ei lo no pasa pa ningun otro pueblo. E lo garna i pone un fin na tur e reinonan aki, ma e mes lo dura pa semper. Meskos ku bo a mustra ku un piedra a wòrdu kòrtá for di e seru, no ku man, un piedra a wòrdu kòrtá for di e seru, no ku man, i ku esaki a garna e heru, e bròns, e klei, e plata i e oro, e gran Dios a hasi konosí na rei kiko ta bai sosodé den futuro. Asina e soño ta bèrdat I su interpretashon ta di konfia. Bo ta kòrda ke men lokual ku Beibel ta menshoná nos miéntras nos ta bibando aki bou? Normalmente e e rei a mira kon un piedra ta biniendo, no kòrtá ku man. E piedra a bini bin dal e imágen na su pia aki bou, el a plama tur kos kibra. I e piedra ku ta bini, Beibel ta bisa, esei ta forma un reino ku lo dura pa semper. Bo ta kòrda Hesus a siña nos un orashon ku ta bisa asina aki, Nos Tata ku ta na shelu, ku bo nòmber sea santifiká. Laga bo reino bini. I e ta sigui bai. Kiko Hesus tabata ke men pa hasi orashon pidi, Nos Tata ku ta na shelu, bo nòmber santifiká, laga bo reino bini? Te piedra ku ta biniendo, Beibel ta menshoná ku laga bo, ata piedra ku ta bini, ku ta bin pa dal e imágen aki bou i plama kibra tur e imágen kompleto. E reino aki ta, e piedra aki ta representá e reino ku ami ku abo ta resa pidi Dios p'e bini konstantemente. Laga bo reino bin. Awor e pregunta ta, si mi puntra mi nochi ken a yega hasi orashon, nos tur a yega hasié. Pero e pregunta ta, bo ta prepará si e reino ei yega? Beibel ta menshoná nos ta bibando den e tempu ku e piedra tin ku bin bin dal e imágen. I kiko e piedra ta representá? Binida di Hesus. P'esei Beibel ta bisa, ora e piedra dal e imágen, e ta forma un reino grandi. Pero mi ke laga bo kapta algu importante. Mi tin un piedra. Mi tin un mukel, heru. Ora mi dal nan dos den otro, kua ta kibra? E piedra ta kibra òf heru ta kibra? Ok, bon paga tinu algu straño. Ta biniendo un piedra, anto e piedra ta kibra e heru, brons, oro ku tur. Mi sa ku bo a paga tinu. En bes di nan a kibra e piedra, Beibel di e piedra ta kibra. kiba tur. Dikon? E piedra ta binida di Kristu Hesus. Ku ta tumba tur e reinonan aki, esaki ta binida di Kristu Hesus. Famia, nos ta bibando den e tempu ei. Nos ta bibando n'e pia abou dje imágen di e parti lodo kaminda bèrdat nos mundu lo no dura mas. Nos mundu no tin balor manera ta bibando awe. Nos ta sinta dushi ki bou. Pero si bo sali riba kaminda i fo, Señor kuida ami, mi ta e banda abou, mi drenta mi outo, Señor por fabor kuida mi pa mi yega kas. Hopi a drenta outo pa yega banda abou, nan a yega ni na mitar di kaminda. No ta asina nos tin ku hasi semper? Pasobra e mundu ta un manera ku mi sa ku mi ta yega. Anto Beibel ta menshoná, Den e tempu ku boso ta bibando, un piedra no kòrtá ku man. Ta ki tipo di piedra esei ta? Un piedra ku ta bin djariba, ku ta lokual ku nos tur ta resando pidiendo, Señor, laga bo reino bini. Ma si e reino ei a yega aye nochi, ke yega awe nochi, bo ta kla pa drenta e reino ei ku nos ta bibian? Si bo paga tinu kuantu, talves, bo a yega di resa dos bia pa dia, un bia pa dia, tres bia pa dia. Male ku bo edat pa bo wak kuantu bia bo a resa pidi laga bo reino bin. Anto por ta mi ta prepará. Mi tin sesenta aña. Tres bia pa dia, male ku mi edat. Kuantu bia mi a resa? Mi ta prepará pa drent'é? Bal la pena mi puntra mi mes. Mi a resa pidi Señor tantu pa laga bo reino bin. Señor, ta bon pa djespe djawe mi pidi Señor yuda mi pa mi ta prepará. Ke reino yega mañan, mi ta prepará. Si no mi tin problema. I tene kuenta, kada un dje reinonan a pasa manera Dios a menshoná. Bo ta kere esun ultimo ki lo faya? No, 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 no. Si e oro a pasa mane Dios a bisa, si e plata a pasa mane Dios a bisa, si e brons a pasa mane Dios a bisa, si e hera yega te el a dividi, nos tin e dies reinonan di Europa awe. Tur tei mane Bijbel a bisa a cumpli. Tene cuenta ke piedra ke el a bisa ku ta bin tambe ta cumpli. Pasobra esei ta e soño di plan di futuro di mundu ku Dios a duna kon mundu ta bai desaroyá i yega te na su punt final. Sabi ku nunka Dios a faya den su predikshonnan. Nunka Dios a faya den su predikshonnan. Bo por konfia. Dikon? Dios su promesa ta konfiabel. Ken ke bisa huntu ku mi wenochi, Señor Hesus, Ami ke haña chèns. Nos ta lanta para. Dis pa bo bisa bo man, E, mi, Señor, yuda mi pasobra mi ke drenta e Reino ei ora e yega. Bo ke bisa Señor asina aki? Amèn. Awor paga tinu un kos importante. Paga tinu un kos importante. Nos ta terminando. Pone atenshon awor. E laga bo Reino bini. Beibel ta menshoná nos Hesus ta bini na nubianan di shelu ku su biyones i biyones di angelnan. Pero kapta algu importante. Mundu ta bisando awe, nan ta preparando pa un reino nobo. Pero mundu ta preparando un reino. Mi sa ku bo a kapta e kos. E nuevo órden mundial ta un reino uní ku nan ta planeando. Mi sa ku bo a kapta e kos. Mundu ta preparando nuevo órden mundial, ku ta un reino uní. Awe pregunta ta, kua idan ta yega promé? E Reino di Dios òf e reino ku mundu ta preparando? Nan planta e reinonan manera ántes, manera tempu di Babilonia, Medo-Persia, esei nan ta hasiendo pa por tin un lider, un gobièrnu, un sistema, un religion, un sistema finansiero. Esaki nan ta planeando i esaki nan ta selebrando, bisando nos ta yegando n'e punto final p'esaki ku. P'esei nan ta selebrando. P'esei nan ta selebrando. Nos ta serka di kuminsá. Nos ta yegando n'e punto final p'e Reino kuminsá. Kua di nan lo yega promé? Ami na bo un punto lié lié esaki. Paga tin un kos. Kua di nan lo yega promé? Paga tin un kos. Un dje hòmbernan a menshoná esaki. Pa e Reino, e nuevo órden mundial, yega mas fásil, wak ki nan a bisa aki. Nos ta na borde di un transformashon global. Mi sa ku bo ta skucha kada ratu nan sa menshoná e, e kiko global trobe? Um, uf. Calentamiento global, nan ta bezig ta mek riba es e reino. Un sistema global nobo. Ta bisando, nos ta na borde di un transformacion global. Wak ke ta bisa bo. Tur loke nos mester ta un gran crisis y tur e nacionnan lo acepta esaki cu ta e nuevo orden mundial. Es decir, paso wak, pa ke tinu bon, nuevo orden mundial, e nomber mes ta duna bo, un orden mundial nobo. Paso cos ta bay malu, nan ke pone un nobo. Pero tene cuenta ki nan ta bisa. Pa e nuevo orden wordo acepta, mester di un crisis, un gran crisis, pa mundo acepte. Nan mi nan bo dje su idea. Bo ta wak kon Venezuela su situacion ta awe? Si Venezuela su hendenan sa di un caminda pa haña un paz y siguridad, bo no ta kere nan ta cargue cu tur man? Claro, paz y siguridad, name! Nuevo orden mundial pa nan ta paz y siguridad. Esey ta nuevo orden mundial. Anto paga tin un cos. E homber a bisa, E crisis, asina, locual cu nos tin mester ta, e mundo mester drenta den un gran crisis, nan ta haña, nan ta acepta. E ke mendi? Anto, tur loke nos tin mester ta un gran crisis. Wak ki ta pasa? Anto, pa colmo, unda nos mundo ta bayendo tur dia? Den un gran crisis. Es decir, mundo ta hañ'é, ta fangue. Paso segun mundu, esei ta e nuevo orden mundial, ta e pas i seguridat. Mundu ta kla pa fangue, p'esei ta tin marcha grandi ku pankarpa Nuevo orden mundial nos ke. Pero paga tino, si e gran kisis ei, kòrda bon, mester un gran krisis, mundu ta fangue mesora. Paga tino. Paga tin un kos importante. Wak e dos hòmbernan ku ta den e gobièrnu ku nan ke forma gobièrnu mundial. Wak e dosnan na punta aki. Atun. Anto wak esun ban di dje. Bo sa ke esun ban di dje ta? Juan Orlando esei ta di Honduras. Nan ta den e reunion mundi di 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 Nuevo Orden Mundial. Pa nan, si e crisis si bira mas grandi, mas lié nan ta drenta den e gobierno mundial. Dicon nan dos su pais ta birando malu dia tras dia? Acaso puncho puncho puncho? Si bo paga tinu riba e lidernan me cu tin no rondoi nos aki, paki nan ta bringa tur dia? Mas puesto, mas sen. Anto si bo ta den e nuevo orden mundial, mas puesto, mas sen. Anto dicon mi ta lagando mi pais ta bira mas malu dia pa dia? Dikon mi nan tin hui bai buska un mihó bida? Paso akaso mi ta Mi sa, mi n bisa nada. Mi n sa ku pa kapta e siunan mi ta bai. Mundu ta hañ'é ta fangu, mundu ta hañ'é ta fangu e nuevo órden mundial, paso esei ta e propósito di pas i siguridat. Pero bo ta kòrda un tèks di Beibel ku Hesus a bisa, ora nan bisa pas, pas i siguridat, ki ta pasa? Problema. Mañan wak pa bo ten. Mañan lo bo lo bo skucha, mañan mañan bo mihó bo mia we, mihó mi mañan. Klaru. Wak pa bo tei mañan. Si ta posibel, bin ku un hende mañan. E ta importante pa bo famia, bo amigunan sa bisa nan. Mañan nos ta ban basa bou un poko kiko ta Nuevo Orden Mundial. E ta importante. Mi ta spera bo mañan Dios ke. Kòrda ku e promesa ku nos hasi na Hesus, bisa, Señor, no ora bo bin buska bo yunan, wak pa mi tambe ta den. No laga mi aki bo. Dios a primintí e ta bin pa salba su yunan. No keda sin bin mañan, mi ta spera bo mañan Dios ke. Ta bon pa nos hasi orashon awor aki pa pidi Dios pa pa e yuda nos pa nos ta ei. Laga nos hasi orashon. Laga nos lanta para nos ta resa mientras nos ta prepara pa kanta mesora. Nos ta resa. Nos Tata ku ta na shelu, o Dios eterno, danki pa e soño ku bo a manda p'e rei, asina nos te awe kasi 5000 aña ta komprondé e mensahe ku ta plan futuro di mundu ku bo a manda pa nos mira unda e solushon di mundu ta, ku ta e piedra ku ta bini, ku ta binida di Kristu Hesus. Tur hende a menshoná, gobernantenan a menshoná. Kos ta drecha, pero kos ta kabes abou tur dia mas i mas. Pero nos komo kristiannan ta keda konfia Kristu Hesus su binida pa un pas eternamente. Bendishoná bo pueblo awe nochi, o Dios eterno. Permití ku kada un ka hisa man, kada un ku e deseo di hisa man. Abo ta mira ta den profundidat di nan kurason, nan mester ta salbá. Bendishoná kada un di nos i no laga ningun di nos keda afó. Yuda nos pa nos ta prepará. Yuda nos pa e siman ki nos t'ei pa sigui kapta, studia, eksplorá, konosé Bo boluntat den Beibel. Asina nos ta prepará pa loke bin, laga nan bin, pasobra nos ta ku Kristu Hesus. Danki, o Dios, pa Bo palabranan. Bendishoná nos pa mañan nos ta i nos ta gradisí den e dushi i maravioso nòmber di Kristu Hesus. Amèn i amèn. Laga nos kanta. Nos gradisí e orador di awe nochi. Wak pa bo tin mañan.